Cepat. Tegak kalimat cai né. Nggih. Lah. Nggih. Wah, galak kan tumbén di patih kan galak. Wah. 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 Beli Agung. Lir. Beli. Oh, bakat tau kedis. Mau bakat tangkep, Bu. Burung, Bu. Sing kedis sih bakat tau. Apa? Sebut nih. Ratu Beli Agung. Ampurayang pisan titiang beli. Dong sampun raris wit sangkaning titiang. Mawastu taksi kesayangan beliné Isa. Jeg alih, jeg kajang ibu, jeg pekat. Tawang pada bedik. Hah? Ah. Bangkita mara kanggo. Jaga Surya. Ya kadén ya aku kal mati sama Surya. Ya namun nitip pakibuh jagat di kauripan. Uling telung dina orang bakal ada paruman aku. Ih, tekaning teka. Kali jani konen ada nyén di paseban aku. Saja kulkul kubu itu nak mula jelék nista. Kéwala nistané ngaénang. Om Swastiastu, titiang John Babe. Dalam segegong drama Sancaya Era Baru, titiang berperan sebagai Patih Agung. Selamat ulang tahun buat Kota Bangli-ku tercinta, Bukti Mukti Bakti. Titiang mengucapkan selamat ulang tahun buat Kota Bangli yang tercinta yang ke-819. Pasti bisa. Niki, teman-teman semua, niki semua antusias dengan kegiatan-kegiatan yang ada di Bangli sekarang, yaitu mengenai ulang tahun, kemudian banyak lomba-lomba. Kemudian kami diberikan waktu yang terakhir untuk mementaskan drama gong yang memang semuanya berasal dari Bangli. Yang tujuan kami sebenarnya itu untuk membangkitkan drama gong, ya, kemudian seni budaya Bali. Nggih, semuanya supaya ajeg dengan kondisi seperti sekarang. Terus harapan Ibu? Harapan Ibu ke depan yaitu generasi muda supaya bangkit untuk, apa, melestarikan budaya drama yang kita lakukan dari sejak dulu. Dan sehingga kami penuh doa, mudah-mudahan budaya Hindu kita, khususnya kita menjadi budaya Hindu Nusantara, khususnya pada kesenian-kesenian Bali. Semoga Bangli tetap jaya dalam segala hal. Kami sebagai generasi tua, apa, sebagai tua-tua di dalam bidang berkesenian, supaya yang muda-muda melanjutkan dan membangkitkan seni budaya kita yang ada di Bangli. Semuanya, setiap apa yang kita lakukan dalam seni, supaya mendapatkan hasil yang memuaskan. Selamat ulang tahun untuk Kota Bangli. Wayan Kajeng. Berperan sebagai napi nggih? Begawan. Oh, Begawan. Dulu waktu drama tahun 80-an tuh sudah pernah ikut tampil nggih? Sudah. Sudah, nggih? 63. Oh, berarti pemain lawas berarti nggih? Ya, 67 mulai. Ucapan selamat untuk Kota Bangli. Nggih. Mugi rahayu. Ya, untuk kami ke depannya supaya drama ini tetap jalan dengan bagus. Swastiastu, semeton Bangli dan semeton Bali pada umumnya. Tiang Blauk, tiang asli saking Bangli, tiang mengucapkan rahajeng wanti warsa buat Kota Bangli yang ke-819. Semoga ke depannya Bangli lebih maju lagi. Era baru luar biasa. Bisa. Salam Kelu. Selamat ulang tahun untuk Kota Bangli yang ke-819. Semoga sukses dan jaya. Bangli Tengah. Bisa. Duh, patut kadi asapunika. Mrika, mriki titiang rereh Palungguh Cokor I Déwa, rereh titiang ring Prajan Palungguh Cokor I Déwa ten wénten. Rereh titiang ring Bencingah ten wénten, kan di WC alih titiang ten wénten, Nang Adi Ratu. Paman, Paman. Buka raos gelah di mara. Gelah ada ditu di Karang Kebun, Paman. Dan Duh, apa sih? Inggih sapuniki, titiang katitah ring Ida Iraka, mangda sida titiang tangkil ring ajeng mriki Iratu. Duaning Iratu kocap ngruruh paksi sané ical. Patut kadi sapunika. Tunas sugra titiang Ratu Dwagung Istri. Dados masiosan tatuh wedanan Palungguh Cokor I Déwa. Yéning nirgamayang titiang tan pénah kadi pucuké kaucap. Layu dudus wibawan Iratu. Menawi wénten iwang titiang matur, iwang titiang ngiring anggan Iratu, riki salamin titiang dados arekan ngiring Iratu. Paman Guling. Inggih, titiang. Nangda Paman salah tampi kapining paukudan gelah. Adané té gelah nadaksara sebet saja pelengan buka jani. Inggih, nah. Sing ja wit sangkaning ada pelih Paman. Nénten dadi sapunika. Ngaturang ayah dini di puri, sing ada buka kéto, Paman. Dados mangkin masiosan tatuh wedanané sapunapi medalang mangkin mangda sida titiang dangan ampun nyuwun kanggo Iratu. Né setata ngawinang gelah sebet sing ja ada lén. Ri sesukan, paksa Ida I Beli Agung Leb, ulian sangkaning gelah, Paman. Gelah suba mautsaha kemu mai ngruruh paksa Ida I Beli Agung. Sakéwala sing sida ban gelah nepukin paksiné to. Inggih. To té ngawinang gelah sebet pesan keneh gelah, Paman. Dong sangkaning i paksi, sangkaning i burung, anggan Iratu kadi asapunika. Burungé nak ampun titiang apa, Du? Kéngkén, Paman? Né té dadiné Pamané ngaba. Nggih. Paksané Ida I Beli Agung. Sampun titiang aba burungé. Men yén kéto dija, Sampun, Paman? Jang titiang di selat. Di selat? Nggih, Du. Yén kéto jalan atahin, alih gelah. Selat Kamen, Du, burungé. Titiang pun ngaba. Paman Guling, nangda Paman mabeki. Yén amoné té kadi rasa sebet kayun gelah. Pelut masih ban Paman macanda buka kéto, Mangda sida rena pikayun Palungguh Cokor I Déwa, mangda nénten kadi sapunika jeg sungsut kén anggan Iratu. Ida Iraka sampun polih ngandika. Men kéngkén Ida I Beli Agung? Kalau masalah burung tidak jadi masalah, ten dados masalah nika. Ida dahat ing angen, angen ing anggan Iratu. Sampunang punika banget pikayunina. Pasar, ring pasar burung akéh burungé, sampunang numbas malih. Paman, yadiastun nyén Ida I Beli Agung suba sing duka kapin ragan gelah. Sakéwala, bes kaliwat saja sayang gelah kapinin kedis ento, Paman. Rasa sing sida gelah bakal mapasahan kelawanin kedis ento. Nggih. Yén Jalan atahin gelah ngalih, Paman. Oh, kénten. Bener. Yén kadi asapunika titiang bakti ring Iratu, ring dija malih titiang nyinayang bakti. Yén kéto, pinaka penebus kepelihan gelah. Dumadak-dumadik suéca kawiné. Nggih. Prasida gelah kacunduk, nemuang kedis sané ilang to, Paman. Nggih, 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 kadi sapunika. Pulang ngiring gelah. Jalan, Paman. Nggih. Dija ya niki titiang. Pun paling masih titiang. Mrika, mrika, mrika. Aduh, Paman. Iya. Kan tinggalin to, Paman. To di carang kayu nih. Wéh. Yén rasa-rasa yang ané di bekadang kauh nika, di carang kayuné kauh nika. Wah, bener, Paman. Nika sampun, Du. Ancok-ancok kedisé, Du. Nang tleptekan, Paman. Di subané tleptekan gelah. Dong to, Paman. Napi nika ancok-ancok? Menapa itu ancok-ancok to? Iya, semal, Du, semal. Kadén titiang kedis nika, Du. Uli joh, serasa kedis itu, nggih, Paman. Lah, né jani lénan dumadak, dumadik ketemulan, Paman. Dumadak, dumadik kenian, Du. Dija né jani alih. Paman. Tinggalin to. Ayo to, Paman. Nah, niki di carang kayu. Pasti kau pun niki. Aduh, madak pun iya, ya, to kedis itu, Paman. Ih, Déwa Ratu, jati ngangenin pisan. Siap rasayang gelah, Gung. Siap, Budi. Ané betén nika wau siap, to. To siap, masih sing tepukin Paman. To jangar né. Ah, kékér dulu. Oh, kékér ada. Lah sing pedas nawang. Mangkin becikan rerehan malih. Lalan Paman, alih-alih. Nggih, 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 sampunang sumudio titiang ngiring Ratu. Aduh. Aduh, Paman. Ya. Nah, tolih Paman. Yén to di carang kayuné to, to mirip kedis to. Wah, to mana menang, Paman? Aduh, Paman. Ada. Né jani kudiang. Mangkin sampun abi yang tu. Kudiang jani carané ngejuk to. Jaring, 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 jaring. Nah, yén kéto aliang suba jaring, gelah nongosin. Pang tepukin saget makeber kedisé to. Aduh, menang niki, aksiné numun kedisé. Ingat jadi ngerara jaring. Yén kéto énggalang alih jaring, Paman, énggalang. Menang, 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 niki. Menang, niki. Énggalin Paman uli. Aduh. Wah! Wah! Wah. Beli Agung. Lin. Beli. Ah, oh, bakat naon kedis. Oh, bakat tangkep, Bu. Burung, Bu. Sing kedis sing bakat anggo. Apa? Sebun né. Ratu Beli Agung. Ampurayang pisan titiang Beli. Dong sampun raris wit sangkaning titiang. Mawastu, taksi kesayangan Beliné ical. Titiang nunas pangampura ping banget pisan Beli. Adi, sing sandang Déwa lakar ngraos buka kéto. Uling semoné Déwané gumanti Beli suba ngresep. Nah, kedis itu kena, Adi. Dados kayun Beli. Yén cara Beli, depang ia malaib. Adanan Beli kilangan ia paksi. Dados Beli ten duka Beli. Tusing. Balik titiang arah jaring, ten boleh. Ijo titiang arah jaring. Paman, bas makelo Paman ngalih jaring, terus saget kedis selep Paman. Dija jani alih. Bobo celep kedisé, bobo celep, bobo celep kedisé. Kok kandangé? Bo. Bo. Inggih, Ratu. Itu sanget apa, Man? Yén yukti kadi asapunika, Ratu, galah ngapadang manah titiang Beli. Beli sané mangkin sampun nénten duka malih ring sikian titiang. Titiang Beli lakar gedeg kéné Déwa. Inggih. Sada raos Beli busan. Tuh kedis pang ya ilang. Adénan kedis ilang. Yén asapunika suksma pisan manah titiang. Yén Déwa ical, né gumantiné anggon Beli sebet, méh-méhan brek, buduh paling Beli ya. Titiang naler asapunika Beli. Yén amuniki kadi rasa kapitresnan titiangé masemeton ring anggan Beli. Kadi rasa awahi titiang nénten manggihin anggan Beli. Rasayang titiang abulan, rasané ten panggih anggan Beli titiang. Yén kéto napa semeton kan? Oh, semeton awahi rasa abulan. Abulan rasa tiban. Terus sing tepuk-tepuk ti. Nak sayang gelah ring Ida I Beli. Sing ja cara Paman, menyama pragat miegan dogén. Sing dadi nak buka kéto, Paman. Oh, nah niki, itu niki, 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 bulet. Sing dadi, Paman mamarekan adané dini di puri kauripan. Nggih. Menyama Paman dini uling cenik mamarekan. Patut. Yén dadi pangidih gelah. Nggih. Pang sida té Paman ngemang tetuladan, timpal-timpal Pamané pamekas di jaba. Kénkén ja tetuladané melah. Pang sida asih kumasih. Saling sayangan menyama kadén kéto pantes pinaka menyama. Kéto, koneman gobonge ci bagus, ci minyak ajak cang sing. Ci wang batu. Sing dadi pragat marebut dogén Paman. Dadi ala kata lu, Ratu Bagong Istri. Nah, jadi mapan Ida Yaji. Inggih. Pacang ngamargiang madan peparuman. Sapunika, Beli. Kéto bawinan paling Beli ngalih anggané déwané pang sida kacunduk. Mapan ada gumanti mabuat lakar raosang Ida Yaji kalawan Paman pangabih pekerjaan. Inggih Ratu Beli Agung. Yén yukti kadi asapunika, mangda nénten wit sangkaning Beli titiang. Kasep dadosné tangkil mrika ka paseban. Menawi wénten rahat sané pacang baosang Ida Naké Lingsir, mantuk ring anggan Beli, naler ring sikian titiang Beli Agung. Yén sapunika ngiring tangkil ka puri. Tusing ngalang kasep. Lan Paman lan. Terus, terus, Paman terus, terus. Dulu, jalan iring gelah ka puri. Terus, terus, titiang ngiring yang ngiring. Ngiring Beli Agung, ngiring. Masuriah katekaning waké mara medal. Yén amonto paican wakéné kapining cai ajak makejang. Dija mirib kuangan. Nagih baju, baju suba baang. Mirib cai tusing parama suka kapining waké, I Agung dadi tetangga dini kauripan. Yén mirib maan luihan ngalih pepati. Jeg alih, jeg kajang iboy, jeg pekat. Héi! Héi! Amat tembak kaki jeg ngoyong. Woi! Gus, tegak, Gus, tegak! Tu kaki ang melinggih, melinggih, tu kaki ang melinggih. Pang kéto mara kanggo. Nyén bani mirib kapining I Agung, uli sebat siku-siku mamarekan dini di kauripan. Pang kéto, Bo. Yén ba nyak polos, apa ketagih? Tawang pada bedik. Hah? Ah. Pang kéto mara kanggo. Jeg masuriah. Jeg kadén I Agung kal mati masuriah. Huh. Yén amoné té pakibeh jagaté di kauripan. Uling telung dina orang bakal ada paruman agung. Ih, tekaning teka. Kali jani konden ada nyén di paseban agung. Nyén sing panes basangé. Kayang sekar gong apak-apak. Nyicing singal. Wéh. Li. Yén rasayang tiang. Sarah duké anyud raos beliné tambangan buka jani. Yén kenehang tiang rasa sesanan beliné sing anutin sesanané dadi patih. Kadén suba teges pawecanan Ida Anaké Agung. Pang prasida tiang kawan beli dinané ané jani. Tapak tangkil ditu di paseban agung, dong ngudiang beli rasa lén sesanan beliné tambangan buka jani. Kéno. Dong luung saja satuan cainé kapining I Agung. Cara duké anyud. Nah sing kéngkén. Kéwala pamugebras dén bayun I Agungé. Bo kali jani paruman agung sing ada nyén. Sawiréh beli kelawaning tiang dadi pangabih. Abih kadi linggih Ida Anaké Agung. Nah. Pang da ulian beli kelawaning tiang kasép rered. Puri barang beli lan. Aliang déwéké Thomas. Gacai. semeng sampun medal nyinginin sikian titiang sareng adin titiang. Napi menawi wénten durus Palungguh Cokor Déwa mawaca. Mamitang lugra. Makawinang kadi semeng raris Palungguh Cokor Déwa prasida kadi mangkin tapak tangkil ring kerta pagosana. Napi menawi wénten runtuh pawecana drué. Punika sané lungsur titiang. Paman pinaka tabeng wijang gelah. Kiwa tengen gelah. Ngamargiang kakertaning jagat dini di Koripan, Paman. Pang majalan tri upaya sandini. Men gelah nabdab jagat Koripané. Raksa ban Paman pinaka jalaran pamargin gelah. Men kénkén panjak gelah. Ratu Déwagung. Yén sampun titiang ngangkamang ipara panjak, duh kapan prasida langgana ring linggih Palungguh Cokor Déwa, jeg sampun I Agung mragat, jeg pragat. Nang adéng-adéng mena matur. Sesanané pang majalan. Sesanan beli lawan tiang dadi patih, kénkén tingkahé. Mamarekan ngiring kadi linggih kinali. Nunas lugra titiang Ratu. Manut raris kadi pawecanan drué. Midabdabin kawéntenan jagat kauripané kadi mangkin yén uningayang titiang ring kawéntenanipuné panjak. Cerik kelih rasa tua bajang ten wénten purun ring linggih Palungguh Cokor I Déwa, napi malih kawéntenanipun I Duratmaka. Réning sampun kajana priya kajana loka, Palungguh Cokor I Déwa, ritatkala nedungin jagat kauripan wiakti, madasar taler antuk sesana, sastra agama punika sané kanggén bantah, nika raris makawinan jagaté mangguh kerta raharja kadi mangkin aran. Né subab tiang gelah. Duh masih paman uga-uga. Risasat gelah kelawaning paman kéto masih panjak gelah. Sing jada lén mula pangawakan i manusa. Lah pinaka uluning awak. Yén sing ada di pauluning awak, ada pangaksian gelah, cingakin gelah pang prasida gelah. Nyingakin i panjak, semu semitan i panjak. Kéto masih ada karna. Pang prasida gelah miragi, kénkén minab pikobet panjak gelah ditu di panepi siring yadian ditu. Nah, né pinaka cangkem, alanya pinaka pamargi. Yén aliang gelah di pangawak paman pinaka tangan kanan gelah, itu masih panjak gelah pinaka cokor paman. Lugra. Yén suba cokoré nénénan mamargi, sida-sidaning don kasukertan jagat kauripané bakal kapanggih sing kéto. Lugra, lugra, titiang Ratu Déwagung. Déwa kadi mangkin gumanti wantah sayaga. Wantah risasat anggén titiang kawangén wantah urip titiang taler katur ring anggan Palungguh Cokor I Déwa rikalané nedungin jagat iriki ring kauripan. Suba gelah nyakra werdi jagaté dini di kauripan, pang prasida gelah ngalap tresnan, ngalap subaktin panjak paman. Yén suba gelah prasida ngalap subaktin panjak, duh kapan panjak bakal surut baktin kapining jagat kauripan. Wala madasar ben darma agama kelawaning darma negara. Oh, anggon dasar paman. Sayuwasané ngabih linggih Palungguh Cokor I Déwa. Yén ten titiang, titiang sané ngorahang parindikan sami ring cokor-cokor giring Palungguh Cokor I Déwa. Banyak pepesikan. Ulu kiwa tengen lan cokoré. Kalau kéné, Paman. Ada gelah nawin petak jana kéto masih paman buka jani, né sing ada lén. Mapan ada mula pikobet. Mula ada ané bakal raosang gelah kapining petak jana makejang, kéto masih paman asli cenik bagus. Men, okan gelah rukun-rukun itu, Pak. Lugra, Ida Yana. Iya. Iya, ni Nana, Raden Semar Putra, sampun rauh Ida Cokor Déwa. Ya, ni lancar. titiang Ratu Aji Agung. Ampurayang pisan titiang. Kasép yukti titiang tangkil. Riantukan sané wau titiang kantun kalangen nglancarang dirga sareng beliau. Ampurayang pisan. Aji, gumanti sayuwakti napi gumanti sané sampun katurang ring adin titiang. Napi malih titiang sampun usan kanucap taki-taki ning suaka guna widya. Semara wisaya 20 ayusa sampun dados titiang usan nunas saja nika té mawinan meled titiang macecingak sareng adin titiang mangda polih naler mapajar ring jana druéné Ratu. Ida Nyening Bagus, itu masih cerita. Inggih titiang Ratu Aji Agung. Yén suba I Déwa ngamargiang sahananing adi sastra nunas, pasuécan Ida Sang Hyang Saraswati, pangidih aji kapining. Nglimbakang prasida I Déwa nglimbakang kapining panjak. Walau unteng bewaosan aji marep kapining I Déwa kéto masih. Ning Ayu. Né paundukan jagat I Déwa. I Déwa suba uning. Yén aji dirgamayang aji déwék ajiné Sang Hyang Baskara Dipati, suba madan meseng kauh. Nyén nawang bin mani kuat. Sing nyén aji nu dini nyén bakal nabdabang panjak I Déwa niki. Napa mekas? Inggih, Ratu Aji Agung. Napi menawi runtuh bebaosan aji mantuk ring sikian titiang naler Ida I Beli. Durusang telin titiang bebaosan. Mangda titiang tatas uning yukti ring daging bebaosan aji sané mangkin. Ini cening. Inggih titiang aji. Kayun aji jani. I Déwa nyén bakal ngentos linggih ajiné dini di jagat Kauripan. Men cening. Ratu Aji Agung, risampuné titiang miragi, sapunapi runtuh waucanan aji sané mangkin ring sikian titiang. Rasa kaselengagan yukti manah titiang. Puniki té aji ngenikin titiang. Mangdané titiang sida ngentosin kaprabonan aji. Madep nata iriki ring jagat Kauripan sapunika aji. Ampurayang pisan titiang. Titiang nénten ngiring sapunapi kayun ajiné. Duaning titiang madéwékan wong pauistri. Samaliha tampet titiang kalintang. Titiang madrebé semeton lanang kadi Ida I Beli Agung. Boyaké sané patut ngentosin linggih aji. Wantah semeton titiang Ida I Beli Agung. Becikang Ida I Beli Agung. Nikin aji. Titiang pamit aji. Lugra, lugra titiang Ratu Déwa Agung Lingsir. Manut kadi atur Ida Yana. Gumanti yén kamanah antuk titiang wantah kalintang. Réning Kori Déwa madué putra kekalih, lanang istri. Yén rerehang ring indik ilikita nunas lugra. Gumanti wantah sané lanang. Kapatutang pisan jaga ngentinin linggih Palungguh Cokor I Déwa, nedungin jagat iriki ring Kauripan asapunika yén kamanah antuk titiang Ratu Agung. Paman. Mapan gelah suba uning ring kapradnyanan putran gelah sané paling gedé. Oh, mahawanan gelah cukup. Bakal ngenikain I Cening Ayu ngentos linggih. Walau, nak kéto nyén ada kayun Idané sing bakal ngiringang kayun gelahé menjadi pamekas. Ning Bagus, men kénkén kayun Ida. Pamitang ugra matur sisip titiang Ratu Aji Agung. Indik pasuécan aji maputuran siki titiang gumanti suksmayang titiang. Nénten prasida titiang pacang ngwales gumantiné iriki ring papan titiang genah titiang aji. Nah, sakémaon. Menawi aji sampun pawikan kénten naler pangabih druéné. Duaning awig suketan jagat sampun karajegang iriki. Sané pacang kamadegang pinaka nyakrawerti nyakra dala iriki patut kadampingin Ardhanaraswari sané mangkin yén kangkat ampurayang. Durung prasida titiang pacang ngiringang. Sira uning, riwekas titiang polih wong pawistri sané nyalaran sané mawasta Pati Prata Satia Rati, ritatkala punika pacang ngiringang sakadi titah Palungguh Aji. Beli Agung, tumuli dados sasapunika beli matur ring Ida Anaké Lingsir. Ida Anaké Lingsir madrebé putra wantah kekalih, beli sareng titiang. Yén beli nénten ngiring kayun Ida Anaké Lingsir, sapasira raris pacang madeg agung mentosin Ida Yaji? Daweg, daweg titiang, Ratu Déwagung. Kénkén, Paman? Yén sakadi atur Ida Inanak, sampun patut pisan. Duaning nénten sida sang ngawerat yén nénten wénten Arda Nareswari, ketah kabaos lingga tanpa yoni, tan patut kocap ring jagaté. Nah, nah. Kalau kéné né. Yén paundukan aji sastra, danur dara makejang suba sregep ring déwa. Nah, jadi mapan dini di jagat Kauripan madué nak lingsir pinaka Bagawanta. Sayuwakti pisan. Becikan tunasan ring Ida Bagawanta duéné, sapunapi ja patutné, Aji? Paman Goblék, panak Ida Bagawanta gelah, Paman. Né suba kéweh gelahé yén suba nyangsan tua, Paman. Yén kayun gelah kan pang sing yén bin mani puan kemu mai panjak gelah. Yén sing ada ngadegin dini di jagat Kauripan. Kadi runtuh pawecanan Cokor I Déwa wantah madaging punika. Kémaon wiwit raris kadi mangkin. Sang Ratu Bagawanta. Bah, niki sané kayang Begawan. Alin-alin di tiang Ida Idang niki sakétan. Lé, tegak kaki baca ini. Nggih. Lah. Nggih, wéh, galak tumbén di patih galak. Ratu Hyang Begawan. Durusang lilih genah dumun Ratu Hyang Begawan. Ratu Hyang Begawan. Duaning wénten pikobet iriki ring puri, utamanyané puniki. Ratu taler sampun pawikan. Paindikan kakertaning jagat, titiang pinaka Sang Nyakrawerti iriki sampun kalintang lingsir, risasat titiang bénjang pungkuran nénten wénten mangda wénten gentos linggih titiang punika manah. Mangkin titiang nunas pamargi ring singgih Ratu. Mangda prasida mapica pamargi pamekas puniki ring putran-putran titiang. Cening suba nyingak. Aji Hyang Déwa suba nyingak. Ada awig ané margiang dini, ada gajah sing korepan. Awag-awagé kén Aji Déwa né pinang bung. Bapa suba nawang. Cening Semara Putra. Cening. Inggih titiang Ratu, singgih Begawan. Pelih yén cening rasana. Ané jani bapa nyingak cening. Suba duang asa timbang. Suba patut cening lakar misi bumi dini. Sakéwala bapa peteken kenang cening. Apa ané ada ajah-ajah bapa niki? Indik catur darma. Aji peperangan suba intep cening kedua. Yén ngrasang bapa suba gumanel cening kecil. Sakéwala pangidih bapa da kemisan ceningé dianggo sareng ceningé anggonang lemakang ing panjaksan. Yén sing cening prasida kéto disasat di punyan kayu. Ngrembiak boné yén sing ngametuang buah sing ada api. Sayangang. Gumin I Déwané. Panjak I Déwané sayang. Nah, ané jani ada bapa cekap. Apang prasida cening nyakra dini. Yén kenehang bapa, né cening dini nyakrawerti di Singosari, bapa ningeh orta. Sri Tunggal Déwi, ia ngrasa gumi. Kanti guman Ida gemuh landuh sing kurangan apa. Ida mapikayun nyikiang sangkalané. Men kéngkén. Bapa ngidih cening kéngkén. Nyak cening lakar dini meled bapa apang Singosariné. Cening sané wastang kéngkén. Nawegang titiang Ratu, Singgih Begawan. Indik suécan Singgih Begawan ring sikian titiang. Iriki ring siwa duaran titiang genahang titiang. Sakéwanten, sané wau naler titiang sampun matur ring ajin titiang. Titiang nénten prasida pacang nagingin, pacang ngamel jagat iriki ring kauripan. Duaning titiang sampun kasumaya ring sikian titiang. Titiang pacang nglarang sané kabaos Sukla Brahmacari, Ratu Hyang Begawan. Inggih. Sukla Brahmacari. Inggih, patut pisan. Dadosné sané patut ngentosin linggih Ida Anaké Lingsir, ajin titiang. Wantah semeton titiang né duaran Ida I Beli Agung, sepatutnyané Ratu Hyang Begawan. Men kéngkén. Cening kal milu nyakla Brahmacari. Matur sisip titiang Ratu Hyang Begawan. Aksi sembah pangubaktian titiang. Mangda nénten mawinan saking titiang lelet kemawon. Hyang Begawan. Ratu Hyang Begawan. Gumanti suksmayang titiang. Sakadi sané sampun kawedari wau, indik ajah-ajah sané katiba ring sikian titiang. Danurdara, Prajaniti, Aji Paprangan. Gumanti sampun nincap wénten ring padéwékan titiang. Sakémaon, boya titiang pacang tulak ring titah Ida pinaka ajin titiang, duaning rumasa titiang pas wau pesan. Titiang nunas ajah, sampun titiang kadegang pinaka tedung jagat iriki, gumanti ajerih manah titiang. Yéning kayun titiang, mangda prasida titiang maseleh dumun iriki, riksain I Panjak, punapi kasujatian I Panjak, mangda nénten riwekas titiang kanucat amrih sukaning awak, tan midep raraning wong dén, nika gumanti jerihang titiang. Matur sisip titiang Ratu Sri. Ning. Aji sing ja ngidih pang prajanian I Déwa ngentos linggih aji sing. Terus malu I Déwa mataki-taki. Gumanti jangkep pula pali sang awang-awang. Batu di tatkala ento mara aji. Bakal ngidih kén I Déwa ngentosin linggih ajiné. Nah, ari tunian. Paundukan Arda Naraswari baosan I Déwa. Minab Ida Bagawanta uning ring pamargi durus picaya. Mangkin, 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 mangkin dumun Ratu Déwagung. Yén niki jaga panjang raosang Palungguh Cokor Déwa. Pastika nénten puput wacarané. Mangkin titiang aturang pangejuh ring Palungguh Cokor Déwa. Dados nika bangetang pisan. Ida Anak nénten satidun madeg agung riki ring kauripan. Riantuk nénten madué istri sapunika. Yén kamanah antuk titiang, sampunang méweh, sampunang doh-doh. Niki wénten pinaka putri pajarakané, jeg nika ambil anggiang rabi riki ring kauripan, jeg nika sané pilih becik. Jeg cukup titiang. Lédangang titiang matur mapajar ring nyaman titiang. Wéh, kénkén to. Rasa saru ban tiang ningehang munyin beliné. Ditu di mataum ada anak luh jegég kita. To ané kenehang beli bakal aturang ring Ida Déwagung Putra, kéto tetujon belié. Tiang matakon kén beliné. Wong jagaté ditu Depura. Lina ngemasin Ida Anaké Agung ditu di Depura ulian nyén. Masa beli sing inget. Yén kéné rasa laksanan beliné. Rasa nyungnyung sadurung anak ruang laksanan beliné yén tambangan. Kéto ya rasa yang kan. Duh! Durga Gusti. Sing sandang cai bakal liunan munyi, liunan satua di Paruman Agung. Nyat beli men kéngkén. Mirip cai tusing nawang. Iya nado. Unduk ané malu ané jelék-jelék, ngudiang tututang. Patutné jadi melah pang luung. Iya nado né jelék, pidan ngudiang tututang. Né jani alih né luung kéto satuan. Ngenang iban cai. Rom, Rom. Gelah sing ja ngidih kaduegan paman muka dua. Lugra, lugra, Ratu Dwagung. Ingetang. Gelah né Cakrawarti dini di jagat Kauripan, gelah ngelah pamutus. Malu. Yén ané malu mula rug jagat pajarakané, jagat Dapura pinaka purin gelah. Mula wit sangkaning jaran, wala da to sanget Ratu Paman. Jani pamekasné, mapan inget gelahé. Rug jagat Dapurané nu arin gelah. Nu masih mingsikin iduné nu barang, Paman. Kuala tongos né besik tawang. Dija mirib arin gelahé malinggih jani. Tuané sandang kayunan. Inggih Ratu Dwagung Lingsir. Manut kadi runtuh pawecanan Palungguh Cokor Déwa. Réning kadi mangkin menawi ta sampun panemaya galah. Kawéntenan Ida Anak nénten kayun ngiringang jaganya. Ngentini linggih Palungguh Cokor Déwa. Mangda taler prasida ngrereh sané kabaos Ratih Dwareswari, nampingin kawéntenan Ida Anak, ngamel kawéntenan jagat iriki. Sané mangkin sapuniki antuk. Ida Anak mangda ngrereh kawéntenan mingsikin. Léhné manut kadi tatua purana, titel purana ten wantah kawéntenan mingsikin. Ida Anak sané dados jatu karma, iki sané sedeng pacang rereh asapunika, Ratu. Né suba gumanti ané alih gelah atur paman. Jadi nawegang titiang Ratu. Nah, ini mapan purana kauripan kelawan dané tunggil né. Macihna ban pusaka. Yén mungga dini di pamrajan ageng, kabaos keris jaga satru. Kéwala ané munggah ditu, baktana ring arin ajiné ibun I Déwané marupa ali-ali, patuh masih ali-ali jaga satru. Nah, jani pang majalan kayun I Déwané, mapan kayun I Déwané seneng king paksi. Majalaran pajalan pamargin I Déwané jani. Lokah. Dut uri lampah ibun I Déwané. Mogi-mogi sida I Déwa nemunin ibun I Déwané. Walau, yéning suba ketemu ibun I Déwané kéto masih mingsikin I Déwané. Lan mai tangkilang ka puri. Pang prasida jangkep purana kauripané kelawan purana dapurané, yén suba keris jaga satru kelawaning ali-ali jaga satruné mabesikan. Niscaya pamargin sukertaning jagaté bakal kabangun. Jadi, rumasa galang antuk titiang sané mangkin. Duaning wénten arin titiang pinaka ring da ical malarapan antuk ali-ali. Nah, dumadak-dumadak Ida Sang Hyang Parama Wisésa, sida titiang kacunduk. Nah! Iya niki titiang jak situju pisan. Gumanti pada digelis, Ida Anak prasida ngentos linggih Palungguh Cokor Déwa. Gumanti pada prasida ngruruh semeton Idané sané ring Déwa. Uni-uni sané sampun kabakta. Olih tiang murid, iya titiang jak cocok, jak setuju titiang. Nah, Paman. Pamekas gelah ngidihkan pokonan Paman makarwa. Sajeroning gelah lakar kemulu go, ngruluh I Aji. Nah, pangidih gelah. Pang Paman dini ngabih linggih I Aji. Bisa, Paman. Sampunang sumanang saya Dwagung. Titiang ngiring ngabih linggih ajeng Palungguh Cokor Déwa. Aji. sampun puput bebaosan aé. Mangdané pamargan Ida I Beli nénten kasép. Ngiring sané mangkin. Ngrastiti dumun ka mrajan. Nah, jalan ngrastiti mrajan. Dumadak dumadik rahayu Déwa ring. Saya ngiring sareng-sareng. Yén sapunika ngiring, ngiring Ratu Hyang. Da nyén lali Déwa bakal munut pusakané. Mapan pusakané totonan pinaka cihna, I Déwa putraning jagat Kuripan. Bakal mamargin I Déwané sing ja ka dura désa. Bisa I Déwa masih ngentasin ané madan panegara. Aduh, singgih Bengawan. Mangkin titiang nunas ring singgih Ratu. Mangda prasida muputang ika ring pamrajan ageng. Moga riwastu. Puniki pamargan pianak titiang, putran titiang. Nemu sané mawasta sidané. Jalan-jalan niki. Yén sapunika ngiring Ratu Hyang Begawan. Oh, bangunang ibu ancai deh. Terus, terus. Ngiring, ngiring, Beli. Boleh. Terus, nggih. Jagenin! Jagenin! Nyén sing nawang I Agung. Telik tanemé uling di pajarakan dini ada di Kauripan. Yén suba I Agung ngaé Arya Wiwéka, nyén bakal mati. Yén sing nawang I Agung bakal nyicil jagat Kauripan. Nirdon, Nirdon sekali ngaji sastra suba gambar waké. Lelah. Nyapa cara yanom? Peta dogén rebuk sing ada apa? Hah. Sing cara yanom.